Mi ta spera ku awenochi e sifranan di kolesterol, preshon, suku, tur tabata bon pa asina boso por drenta un temporada di fin di aña i no hasi di mas. No, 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 no. Ku keda kontrolá e sifranan. Luna di mart nos a kuminsá ku nos tour rònt di Aruba ku departamento di diálisis pa konsientisá nos pueblo mas i mas tokante kuido di nos rion. Awe nos ta finalisá pa e aña aki na MFA Santa Cruz, unda ku e públiko presente awe nochi a risibí informashon di dòkter, dietista, trahadó soshal i enfermero tokante rion i tambe kòk òptika tambe presente kiko ta pasa ku bo bista, kon bo bista por bai atras dor di entre otro ta diabétiko. Nos a bolbe haña un sala yen, dus nos ta klousurá nos jornada. Nos jornada of nos nos trayectoria durante e aña aki exitosamente. Na tanto MFA Paradera como MFA Savaneta nos a conta sigur mas o menos un 70 bishitante cu a bin y awenochi nos a conta mas o menos cu 50 bishitante. Nos a haci'e mas tanto pa check pa e persona por check su colesterol, sucu, presion y peso. Nos booth di dietistanan a duna tambe informacion, momento nos ta den temporada di fin di aña. Pa paga bon tino ku e carbsnan. Pasobra kon ku bai bin nos manera di biba i nos estilo di kome ta reflehá bèk den nos salud. Básikamente tur hende a haya un karchi ku nan numbernan riba nan i ku esei si akaso nos a realisá òf ripará ku kolesteròl, suku òf preshon ta halto, nos ta indiká nan pa nan bai nan dòkter di kas. Komo último mensahe mi ke gradisí henter e pueblo di Aruba ku for di luna di mart ku nos a kuminsá ku esaki a risibí nos man habrí den tur e distriktonan ku nos a bishitá. Esaki ta e último pa e aña aki, pero no e último pa departamento di diálisis. Otro aña e paranda, e paranda lo kontinuá ku e tim dinámiko aki pa asina keda hiba e mensahe einan. Pa bo biba bon, pone atenshon na bo rion.